Bonjour et bienvenue sur ma chaîne صباح الخير عليكم ومرحبا بكم. اليوم إن شاء الله je vous propose une tarte aux fruits à base de sablé breton, une crème chantilly mascarpone, des fruits et quelques macarons pour la décoration. هاد la tarte درتها l'anniversaire تاع بنتي le 9 mars. Et dès que صبت شوية عندي وقت راني ندير في المونتاج donc بقاو معايا تشوفوا toutes les étapes. C'est une recette qui est très facile, n'importe qui تقدر ديرها et en plus très bonne. نبداو بسم الله بلو sablé breton. عندي هنايا 3 jaunes d'œufs. Je vais les blanchir avec 130 g de sucre semoule. Je vais les blanchir pendant quelques minutes et le mélange va prendre du volume. هاد la recette de sablé breton خديتها من le livre de Christophe Felder. Voilà, le mélange il a pris du volume. À ce stade, نزيد 150 g de beurre à température ambiante. Entre-temps, je vais tamiser 200 g de farine avec 8 g de levure chimique et une bonne pincée de sel. نوليو لو ميلونج تاعنا. هنا راني حنحي لو فوي باسكو خلاص ما نسحقوش ندير في بلاصتو لا فوي. ونفرغ كامل لا كونتيتي تاع لا فارين ونزيد زيت دو سيترون. نقدر ندير على بلاص تاع لو زيت ندير لا فاني. Et bien sûr, il faut pas trop travailler la pâte, juste la ramasser. À ce stade, نحي la pâte تاعي من le bol, je vais la filmer et la garder 2 heures au frigo. دوكا هنا نوريلكم لي بلون اللي قعدوا لي من لا روسيت. درت بهم دي ماكارون. نحط لكم لو لين تاع لا روسيت دي ماكارون باسكو درتها ديجا في لاشين. نحطها لكم دون لا بوîte دو ديسكريبسيون. اي بنتي هي اللي خيرت لا كولور، يعني هي اللي خيرت لو كولورون اللي درتو في لي ماكارون. جو trouve que la couleur elle est très belle. Et j'ai utilisé 4 macarons pour le gâteau. Les autres خبيتهم في الكونجيلاتور ودرت une toute petite quantité de ganache اللي راكم تشوفوها في لابوش ادوي غير شويه. Pour la ganache, j'ai chauffé 25 g de crème fraîche, فرغتهم sur 40 g de chocolat noir et غطيت le bol ديالي quelques minutes. Après quelques minutes, زدت 6 g de beurre et j'ai bien mélangé. J'ai filmé au contact et j'ai laissé refroidir environ 30 minutes au frigo. Après, درتها dans une poche à douille et j'ai garni mes macarons. نتوما راكم تشوفوا 4 macarons هنا وانا بهاد la quantité de ganache j'ai garni 5 macarons et le 5e كلاوه. أنا حبيت لا تارت تجي كاري وتكون فارغة في الوسط. دونك هنا جي يوتيليزي دو مول. الأول ان كاري كبير سيتي مول ا مونتاج ولو دوزيام ان امبورت بياس كاري.
J'étale ma pâte entre deux papiers cuissants. Et bien sûr, j'essaye de donner une forme carrée. C'est une pâte à sablé breton, donc on l'étale un peu plus épaisse que les sablés les morphines des roham. Ou bon, je l'ai étalé à 0,5 cm d'épaisseur. وديجا فيها هي la levure chimique donc تزيد تتنفخ شوية في الفوق. وكما راكم تشوفوا راني نسيي نارونجي في لي كوتي باسكو مانيش حابة تقعد لي بزاف لاباط. Et là, c'est facultatif. هاد لا tarte مولفة نديرها بلا ما ندير لها l'emporte pièce carré هذا في الوسط ونحي لها une partie من le milieu تاعها. هاد لا tarte تقدر تكفي 10 personnes. Le carré هذا les côtés تاعو c'est 20 sur 20 cm. وإلا عندكم كتر من 10 personnes de préférence ما تنحيوش لو كاري هذا اللي في الوسط. Et le sablé breton jamais يطيب son moule. les moules مانيش راح نحيهم. وقبل ما نطيب لو فون دو تارت زدت حطيته في الفريجيدير pendant 30 minutes زاد برد مليح ومن بعد درته dans un four à 180 degrés Celsius pendant 20 minutes ou bien حتى يتحمر. دوكا هنا حندير لا كريم اللي تجي فوق لو سابلي بروتون. عندي 200 غرام دو ماسكاربون دربهم مليح. نزيد 290 غرام دو كريم فريش. Je commence à battre à petite vitesse et je racle de temps en temps les parois du bol. ونزيد 50 g de sucre glace et une petite cuillère à café de vanille. وندرب لا كريم شانتيي ماسكاربون تاعي حتى تولي عندها une consistance تشبه لا consistance تاع لا مورينغ. كما راكم تشوفوا هنا انا كنت نحيت فاسيلمون لي مول كاري تاعي بلا ما دهنتهم ما درت لهم والو باسكو ديجا لو سابلي بروتون فيه الزبده. دوكا جينا هنا ليتاب اللي انا نحبها بزاف ليتاب دو لا ديكوراسيون. Entre parenthèses, si vous aimez ma chaîne, abonnez-vous, likez, partagez et laissez-moi des commentaires. Et sincèrement نقولها لكم من قلبي نفرح كي نشوف لي كومونتير تاعكم تحت لي فيديو. Pour la décoration عندي شويه تاع لي فروي كل واحد يدير واش يحب كوم فروي. انا ليسونسيال بور موا كاين لي فريز باسكو نحب لي تارت يكونوا فيهم لي فريز non seulement pour le goût en plus pour la couleur. ونكمل لا ديكوراسيون تاعي بلي ماكارون ولي فروي ندير لهم ان ناباج نوتر. Ce montage درتو وانا le moral à plat à cause de la situation اللي راهو فيها le monde entier. Alors respectons les consignes نقعدوا في الدار وان شاء الله ربي ينحي علينا هذا الضر وينزل علينا الرحمة تاعو. Prenez soin de vous. اتهلاو في رواحكم. À la prochaine vidéo ان شاء الله.